Kapangni takuk te bukuk song norok ani video ni thumbnail te content nogino Saiman Khana tini ang tamno te kok shawi tong aw abongkha laithangnai 18 tarigo agotolani astobol kanawo khorokni bike accident ngmani o khorokni ingkha Alina Debbarma te Kim Debbarma Alina Debbarma bai Kim Debbarma borok knaini no Thancha school Assam Rifle school poroi tongo class 9 no khapangni takuk te bukuk song Alina Debbarma bai Kim Debbarma ni bisingo tamo halok tong abo ang sana thanglia phiaba aro koktoma kaisa Saiman Kha Alina Debbarma bai Kim Debbarma borok abo hai pati mungni sikangno phungni 10ta haitama jarawo call khailai nei kaisa jaga beraina bagai salaimani a salaithani no borok bike khongsa tei nei beralaini ongkorka a jorao no borok over speed ke chalogoi tei malkhong no overtake khai nei thangnan nai tomon jorao no tei kaisa auto malkhong bai borok dada sijak thutayo aroni thutaimani yagolo tei kaisa beno borok thangai thutailayo abai baino Alina Debbarma kalai aron ganani pakawa thangai nangayo boni bokhrok abaino jagao siring ongkha Alina Debbarma tei Kim Debbarma bo haino beleno shak deraboi tabok hospital kalaijak yang Alina Debbarma ke apatimung salono kokbu saimaliya bini shak nobo loriri manliya abagai logo bono jibi sakham nogor horjakha phiaba jibi hospital rohoboi salbri kamani yagolono langma chokha mia phasalo Alina Debbarmani tabok orokok khorsatai klayo tamangui abahike bike speed chalogoi nei tini Alina Debbarmani langma chokha khapang takoktai bukoksong abo belaino nangkomani kok tei abo kok khorsatai kok tangengke jeng Saiman matei Alina Debbarma bai Kim Debbarmani umor kasoyako ebakheba borok 18 bosor si inyako borok class 9 si pori tongkongke bhaike boroni 18 bosor kanai amon tuine lukurong sumung tei 18 bosor kaya sakang bhaike nokuni borok bono bike rekha bini license tong bini umor dengkha bike chalongnani abono tabok lukurong sumung abo baksa lukurongni sumung bai baksa tabok Alina Debbarmani bukhago sungka o Kim Debbarmani license tong eba khaba bike chalugani umor dengkha tei o Kim Debbarmani nokno khungno case ranai hini saka Alina Debbarmani bufa Kim Debbarmani bagaino bini sajungni langma chokhanai nei Alina ni bufa kok saka yang Kim Debbarmani buma bo haino Alina Debbarma si call khayo bini sajlano tei bini sajlani kuno majara grei hinai nei bini mabo media roni buskangko kok saka phiaba Saboni chaya tabuk Saboni cha abono tui songlajak lukuroni khukhuga phiaba wanchogi naikangke oro tabok tipra sarok isisa bini busa dala eba kheba sajok rok bai bike eba jekono manai sanja khangke ruwi ruwo phiaba ar mani okwlogo tamo ongno tamo dermung mano abo wanchoya karane ma pharo haino bini busa je santei abono reiro aun bagino tini omaike Alina Debbarmani langma chokhana hanai nei jeng khakao tangengke omor saslogo jeng bororok thwikutung abagai jeng teisa omaherokno wansongna nango chini mapha hangjangnai rok bosarok bo lama himitong bosarok biang phaising yapre seitong abono naikolna nango abono naikolya karino bosa je sante re khangke tini abahke patimong patibo tini abahke Alina Debbarmani langma chokla khamong tini Kim Debbarmani langma digisigi ingla khamong phiaba tini maphani chaya bo hni maya sajak sajlan bo chaya hni maya maphabo bini bosana hamjakma bagai amaike rakha yang sajla rok bo haino sikla chaslok ba tongthongma jora tongthongma boya sibjak abagai tini obhai patimong phiaba oro kaisa kok mapharong hangjangnai rono kaisa kok sarmo nung nini bosaro no asung hamjagui tongke nung sikang naikol thai nini bosa biang digi yapre sewi tong tei nini bosano tamo manai rekhangke nini bosa hamya lama digi thangnai kaham lama digi thangnai abo saimana nango phiaba bosa je sante remasuk rui rekhangke bosana hamjago hinya bosano hamjakhangke bosani thinangno buwanchongnai phiaba tini bosani thinangno wanchog yaboi je mujungti bosani no rui ruma baino tini omaike deramung onglaikha patimung onglaikha phiaba ani wansumungke jeng tipra sarok bosarok kisa sanma paino rewi rewo bosane musungtui no tini bosane musungtui rewi riyang gangke bosada derano abono no skang wanchogo phiaba bosa je sanman no rewi rekangke abon sere derano abono wanchoga nango abagai khapane takuktai bukhok song tei mapha songrok norok
nini basa rok no bike rok rana sikang kisa wansogui naidi nini basa o bike no chalugani upojukta te tong nini basa o bike no chalukang ke dera oide mano aborok no sikang wansogdi phiaba tini Kim Debbarma umursi sogyakho bini 15 বছর sikho tabok je accident nai eba kheba accident khlainai je sapa party mung patikha tabok nung o auto malkhung salunai no romai malia o ben chalunai malkhono bo romai malia tangengke nini bosasi উপযুক্ত ইয়াখো 18 বছর কায়াখো বাইক চালানো বাগে সরকারি আইন দং বাইক চালানো হাঙ্কে 18 বছর নাংনাই ফিয়াবা ওমাকে অমসগিয়া রনো বাইক রেমানি जों माफा हानजानाय रक जातजा जों माफा हानजानाय रक अमायके बसा मसगिया रनो मोबाइल बाइक जे कोनो मानै सानमानि रoi रमानि लगे लगेनो जातजा आबागै ताबक तिप्रसारक तैबो कोलोगो तांगिंके मोबाइलनि बिसिंतिबो ताबक बर रक गोबांमा देरामुं देरावो गोबांमा सराय रखायनो देराबाय दं खरकसा खरकसा कायजाक जालाबाय कायजाक बोरै खारक एबा खायबा कायजाक जालाबाय सिखला बोरै खालायमानि आबहाय बातिमुं बोमते इंगिमान abo mobile ni through to nyungui thango tangingke tabok Facebook ni jog WhatsApp ni jog abagai sinia no yapano kogrlai hamjaglai kogrlayo phiaba bini okwlogo ni botam khaya borok kahamde hamya wanso yaboi जों फाट साके सामु तागेर लायो आबागै खापान ताखोते बुखुकसम जों तिप्रसारक ते माफा हानजानो रक तेसिया खासि बायसिति आव थाइमानो नरक बसानो हामदामा बागै बसाने मसुंदि खावि दं खायदि फियाबा बसानि थिनांनि बागै बुवान सौदि बसा बियां देगे याप्रे सेवि दं आबनो फिसा नायकलदि हायनो बसानो परिवो बसा मसुंति रइरु इंगे इnya आबोबाय माफा हानजागिया बसानो नायकलना गांके बसानि लगे तंगना नांनाय बसानि बोखानो मानान नांनाय बसानि वानसमुंनो वानसगान नांनाय बसा ताम नाङै दं बसा तामो सानै दं गाहाम देगिदे थाङै दं हामिया देगिदे थाङै दं आबरनो वानसग नांनाय आबागै खापान ताखोते बुखुसं जों जत वानसगैनो बसारनो रुवान नांनाय दिनि बसानि बागै वानसगांके Alina Debbarma thegla thamung Kim Debbarma deragla thamung abagai khapan takote bukhok norok wan sogino nornung basarong no maneredi tai bike mal khong rok pairedi phiaba wan soya kari abahai samorok takhaidi tabok deragla khamung Kim Debbarma tai Alina Debbarma hake khapan takote bukhok nai naidi Alina Debbarma bike accident ngine bike langma chokha